May sa kakabsat nga naragsak ken nagasat nga aldaw tayo. Dati pelaeng nga nalikod kakabsat iti barong atawen. Actually, itatakit January 3 pelaeng. Ket daytoy met iti umunang episode kada itoy nga barong atawen. Sungay kandak kakabsat ti gundaway nga mangkablao kada kayo iti Happy New Year. Ket sapi ko matano kasano kakabsat iti panang bendisyon ni Apo Diyos katatayo. Iti naglabas nga tawen 2023. Ket itid naman ender chay kasapulan tayo kakabsat kada ito'y barong nga tawen. Ket sumrek tayo iti may samanen a baro nga panagadal. Agtultuloy kakabsat dahi series tayo. Keys for Happy and Healthy Lifestyle. Ngem daytoy kakabsat ket irugi tayo iti maysang episode iti paulo na ngayon kabil ko Golden Lessons from the Teachings of Jesus. Alaan tayo kakabsat digit nga insuro ni Apo Jesus idi imay kaduana digiti adalan na. Ken digiti tattao nga isu iti nangitidan na digitoy nga adal. Tapno alaan tayo nga agpaay kada tayo kada ito'y agdama nga panagbiag tayo 2024. Ket sakbay tayo kakabsat nga agpatuloy dawatek nga agkararag tayo. Managayat ken managparabor nga Diyos, agyaman kami launay iti barungo tawen nga inted mo kada kami. Agyaman kami launay Ama, agsipud ta sika iti naked adda kada kami iti naglabas nga tawen. Agyaman kami dati karimsan na kami nga baybayan. Tulungan na kami o Diyos nga mangawat kada ito'y nga saom nga isu iti insawang ti anak mo. Dawaten mi nga iti Santong Espiritu iti mangidalan kada kami. Tapno digiti balbalikas nga inted ni Apo Mesos ket agbalin nga leksyon mi nga agpaay ti agda mga panagbiag mi. Itinagan na Apo Mesos dinawat mi digitoy. Amen. Iti kitext tayo kakabsat ket masarakan iti Matthew 6 verse 33 na isurat ket basahin tayo. But seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Iti pagsentruan kakabsat iti adalin tayo. Tati paulo na ti adalin tayo ket golden lessons from the teachings of Jesus. Ket insurat kakabsat ni Matthew, iti Matthew 6 verses 25 to 34. Ket daytoy kakabsat iti kayat tayo nga isu iti pagtakderan tayo nga mangirugi iti baro atawen. Ada kakabsat tiket ko nga i-share kada kayo nga quotation. Nagapukin ni Ellen G. White, it is Testimonies to Ministers and Gospel Workers, page 31. Daytoy ti balakad ni Apo Diyos kada tayo kabsat. We have nothing to fear for the future except as we shall forget the way the Lord has led us in His teaching in our past history. Nagpintas kapsat. Adda tayo iti barong tawen. Awan iti makaammo. Inuan niya iti mapasamak kada ito nga barong tawen. Awan kakapsat iti makaammo no anya iti mapasamak iti masakbayan. Ngem isuro na tayo ni Apo Diyos nga agtalek ken kuana. Tapay, kitain tayo, dayjay nga naglabas our past history.
Ikabil tayo nga personal kakabsat. Anya iti naramid ni Apo Diyos ken ka, iti naglabas. San lang nga ti 2023, no di kitaam da jay naglabas. Anya iti naramid ni Apo Diyos ken ka. No siya kakabsat, I'll be looking 74 years backward. Ta iti inted ni Apo Diyos nga tawen kon, ket manulang nga aldawin kakabsat, I will be 74 years old. Anya iti bagbagana ni Apo Diyos. Awan iti pagbungan tayo. Awan ti pagamakan tayo. Iti saan tayo nga ammo amasakbayan. Taammo tayon iti inaramid ni Apo Diyos kada tayo. Agpaay kada tayo. Iti naglabas tayo. Ni Apo Diyos kanimbak. We always say God is God. And all the time, God is God. Kadigidjay nga kinaimbag na, kadigidjay nga bendisyon nga iniintid na kada tayo iti naglabas. Maikat kumaday jay nga panagdandanag. Iti panagbiag tayo itata. Nang nangruna iti panagbiag tayo. Iti masakbayan. The now and the future ket ipaigem tayo ken ni Apo Diyos. Taapay, indaldalan na tayo, bininbindisyonan na tayo, iti naglabas. Iti Matthew 6 verses 25 to 34. Isuro na digito'y nga kinapudno kakabsat. Umuna, adda iti basic needs iti maysa nga tao. Adda ti basic need mo. Adda ti basic need ko. Anya digito'y nga basic needs kakabsat. Talong. Food, clothing, and shelter. Agbiyagan iti tao, no adda iti taraon na, adda iti pagananay na, adda iti pagyanan na. Agyaman na kakabsat, I have a decent, humble home to stay. Agyaman na ta iti tunggal aldaw, adda kakabsat, iti maidasar, nga taraon ijalamisaan, nga isu iti ited ni Apo Diyos akanak. Agyamanak agsipud ta adda iti pagananay ko. These are the three basic needs of men. Clothing, food, and shelter. Ket gapu ta iti pagdandanagan tayo. Isu dayjay panang fulfill, dayjay nga pagkasapulan tayo. Itinbaganan ni Apo Jesus, nukuma iti maysang tao. Ket iti pampanunutin na, pagdandanagan na, pangalaan na iti kanen na, iti daytang aldaw, today. Itinbaganan ni Apo Jesus, consider, digiti tumatayab. Kitain nyo man digiti tumatayab, iti tangatang. Saan da nga agtalon? Saan da nga agidulin kadigiti na apit da kadagiti kamkamalig? Ngem ni Apo Diyos, amuna iti tunggal maysa kadagiton. Dati kunanan ni Apo Jesus, not a single one of them. Ket dayjay ko na tayo, dayjay, adda ko maidjay sa nga itimangga. Pagamon lang enen ket, nagmatay. Even a single bird, napatag kini Apo Diyos. We always travel with Mrs. Rafanan because of the call of service and the ministry. Into no agawid kami, at the day nasursuruanan ni Mrs. Rafanan nga apan nga paggatangan tina natin kakabsat. Tanalala ka,
ken fresh digiti na nateng iti Nueva Vizcaya ngem ditoy ayan mi ditoy tarlang. So on our way home, agsardeng kami iji Aritaw Public Market. Hindi na pa nagpalingkin ni Mrs. Rafanan. Kit adak mit kapsat nga agururay kanya na ijay arwangan ti palengke. Adda jay di taglalako iti di kita ko na tay pets. Kaya adda di ubing agsangsangit ta kaya nang igatangan ni nanang na kadigi jay piyak. There are chicks. Kung umisisi magta, day nakarso na daan jay ubing, kat day pink ken orange nga piyak. Kung na jay ubing, English pa jay ubing, kung na oh, I like that chick. It's so different. Kung na. Idi buy-buya day jay ubing. Malagip ko kapsat day jay kapadasan mi met, tadamit digitan na mi. There was one day we brought Elisil and Ian, pang kami nagpasyar di Manila, pang kami di Manila Zoo. It was a field trip. It is kwilaan kakabsa. Idi adda kami di Manila Zoo. Adda digijay aglaklako kadigiti tumatayab ijay. They were selling birds. And then Elisil said, Dad, please buy me that beautiful bird. Amok kakabsat. Amok. Bilit sina, bilit balay. But that bird was different. It was bright orange. Nang pintas niya pa naka-orange na. Gapot na request ni Elisil nga gumatang iti dayjay nga pet kumab, the bird. So I bought. Gawid kami, naragragsak, agbukan di bus, gigam na di basit nga cage, nga nang kabilan da. Di nakadanon kami kabsat ijay boarding house, at dati upupaan mi nga balay di kaviganan, ijay kamiling idi. Gimatang kami pa iti cage, ang kabil mi jay abay iti tawanan, near his room, duadakin ni Ian. Every morning, sakbay nga pa nag-eskwela, pa nakitain da jay pet bird na. It was beautiful. It was bright orange. Kanati kanin na, kanati inuman na, then he went to school. One day, it rained so hard. Nasapriyan kakabsat da jay cage, nga ayan da jay nga pet ni Elisil. Idi agawid, madanaga na. Taapay, idi apan nakitaan da cage, that bright orange nga ginatang mi kabsat nga bilit ijay Manila Zoo. Nabasa. Kit idi anabasa. Naikat da in kabilda nga kulor na, ta inisprayan dala ang kabsat iti jubos. And it turned, o nagsubli, iti natural nga brown a color na. Kuna na da barok, Dad, kuna na, what happened? Somebody took my bird. And they changed it with the brown one. Amuyo kakabsat. Ni Apo Diyos, ipatag na, kunan sparrow, ipatag na, dayjay basit nga tumatayap. Mano iti balor na. Idi damdamag kadayjay nga lako di Aritaw. That chick, dayjay piyak, he was selling it for 10 pesos each. Mabalinta pa yung tawaran. How much is your worth? How much is my worth? Iti balur mo kabsat. Balur iti biyag, iti anak, iti Diyos.
Tati kinapudno na numay-may sa laeng kuma iti nagbasol. Ket no siyak kumaday nga nagbasol. Wenno sika kumaday nga nagbasol. Still, God will send His Son to come and die for that sinner. Sungan niya iti balor mo. Kunanay ti may isang writer, when God gave His Son, His only begotten Son, heaven became bankrupt. Dayjay iti pateg ko, dayjay iti pateg mo. Ngem iti ibaganan ni Apo Diyos, ang kay kumaang agdandanag, napateg kay laununay. Tagapu iti kinapategyo, inted ko pa yan, ti anak kong agpaay kada kayo. Ngem apay ng agdanag kayo, iti kaninyo. Wilas, damagin tayo na Apo Diyos. Apo, ikatem kadia, dayjay apanagdandanag kada kami. It is this worry, danag. Iti mangited iti stress. Ket dayto yung stress, mangited iti adupay nga problema. In medical findings, kung nakaduan nga sakit, aggapu kakabsat, iti stress, panagdandanag. Anya iti suro na po Jesus akinapudno. No iti problemam ket dayjay taraon. Laglagi pem, napapateg ka nga amang, ngem dayjay atumatayab, desparo, nga isu iti inayat ni Apo Diyos. I believe you know that song. His eye is on the sparrow. And I know He cares for me. No ay ayaten ni Apo Diyos dayjay nga tumatayab. Nakarkaro pa'y iti panangayat na kanyam. Panangayat na kanyam. The second truth is, the second need, basic need iti tao, clothing. Kunana ni Apo Jesus, consider the lilies of the field. Ni Apo Diyos kawusan na dagitoy so beautifully. Amuyo kabsat, there is a lesson that we can learn from the lilies of the field. No daduma, iti pagurnungan, iti danom kakabsat, iti taltalon, iso dahi ayan iti pasit na nga ababa. No daduma dahi ababa nga pasit na, it is made no digay nuang ket apanda aglubnak. Try to imagine the field. Intun no pan naglubnak na dyan wang maurnong kakabsat iti danom ijay. No kasano ti kaunag dayjay nga naglubnakan dayjay wang kasjay ti kaado dayjay danom nga maurnong. And then God made an example for us. At danto kakabsat iti maysa nga basit nga mula a water lily. Kano kitaam dayjay nga water lily, rumor di bulong na, pagamulangin at dantong kakabsat iti sanganang agpangato, that would be the beautiful flower of the water lily. Ngem no kitain tayo kakabsat, dayjay danom nga pagbiyanan dayjay nga water lily, it is not a clean water. There is a lesson for that. No bilang ti environment tayo. Kit saan nga isuda di kayat tayo nga environment. It might be dirty, open and close quotation mark. It might be, di ba nagulo-gulo? Ngem, kitain tayo di water lily kakabsat. Ijirabaw iti danom. Pagtubuan da water lily,
Ngem dayjay kakabsat water lily adda iti nakatidtog nga ramot na. And that root bumaba nga bumaba. Mapan ijay daga. And then from that, he get his nutrients. No, daduma, ikabil tayo kakabsat nga, iti may sa nga biyag iti tao. Adda iti factors. Number 1 is heredity, and number 2 is environment. Dayjay tinawid mo, kadagiti naganak mo. Dayjay tinawid ko, kadagiti naganak ko. Dagitoy, dayjay ko na tayo nga character traits tayo. Mentally, dayti physically, anyaman kabsa. These are inherited. Ngem adda iti factor. Another factor is the environment. Isungan ni Apo Jesus, idi, nga inbagada nga isuna iti Mesias, kuna iti maysa nga adalan, can anything good come out of Nazareth? Ti Nazareth kaslala dayjay naglubnakan itinuang. Narugit. Ni Apo Jesus kaslala dayjay water lily. Nga uray no narugit jay environment na. Inpakita na dayjay pintas iti panagbiag. Dayjay ramut na. Saan nga ijay narugit nga danum iti naggapuan iti nutrients ken panagbiag na. Sinalput na nagpababa. Napan ijay ayan iti daga. Whatever your environment is, whatever my environment is, remember, the environment tayo, it doesn't haan nga isu iti mangidiktar no sino tayo. No adda dayjay panagpamati tayo kini Apo Diyos. Dayjay environment tayo. Isuti kunanan ni Apo Jesus, consider the lilies of the field. Tauray pa ni Ari nga Solomon. Jesus compared the lily and the kingdom of Solomon. Kunanan ni Apo Jesus can never be compared with this. Anya kasapulang. Anya kasapulang. Taraon, pagananay, ken iti pagyanan. Remember, ni Apo Jesus, insuro na kada tayo. Jekitex tayo sublian tayo manen. But seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Dagijay apagkasapulam kabsat ko. Intunno iyon unam nga sapulen ni Apo Diyos ken itil kinalintag na. Ta iti lesson number 1, kadaytoy nga episode tayo, seek God first. Itidto ni Apo Diyos dagiti amin apagkasapulan tayo. Idi kita diyan sa una po Jesus. Jesus is putting an emphasis in the mathematics of God. The mathematics ni Apo Diyos, it is addition, not subtraction. Nga uray pa hindi pa ng sapul tayo ni Apo Jesus ken iti kinalintag na. Malabit at dadigiti sacrifice tayo. I used an illustration many years ago. Gimatang kami kabsat iti adu nga balloon in different color. Kunan ni Jay, I was having a crusade in Jay Pagudpod. Kunan na Jay may isang missionary nga
Amerikano, Pastor, what will you do with all those balloons? I never told them. And then during that series, Dayjeng Rabi, I told them the story of the balloon man. Daytoy nga lalaki kapsat, unay kaya ayaw na iti balloon. No, da makita na, ornong nakadado. Iti may sangal daw, daytoy nga balloon man, ket naikan iti may sangal raffle. Ket idi, nga reward dayjay result, dayjay nga raffle, isu na nga ba? He will have a free cruise, aglugan kakabsat, iti first class nga vapor. Ket ijay, libre amin. Idinapan, iti problema na digijay na urnong na nga balloon. So yes, is balloon. Kita hindi kita tataw na kay ayat met isunata, dalat ta digijay balloon na. And then, he was informed nga he can have a dinner date with the captain. Ket itiriga na, idi umayon kakabsat dahil oras iti panang rabi at dinner. Makita na ijay lamisaan, at dadjay digijay nakadadu nga naisaganan na idasar nga taraon. Fruits and many food and drinks. Igi-igam na dayjay balloon. Kitain na kakabsat dayjay taraon. Nos dayjay balloon iti iganan na. Saan ang makastrek? Tabasit lang dayjay ruangan nga mapan ijay ayanti cabin dayjay nga kapitan. That night, sa bayingan na imbitaran, naturog pa'y ijerwar, tauray no adda kakabsat, iti first class cabin nga pagturugan na. Saan ang nakastrek? Taigay-igay na, digidyan nakadado nga beautiful balloons na. Nagyan ijerwar na kalamlamiis, nasapsaprian, kada linaaw iti parbangon. That night, kitkitain na dayjay taraon, that table. And then he made a decision. Kitain na diyay balon na. Ay ateng, di gito'y nga balon ko na na. But with these balloons, nakadadugayam ko na di gito'y hangko nga maaramit. He let go. Inibatan na kabsat. Dagiti balloon. It was only when he let go his balloons that he was able to enter the door and have a dinner with the captain. Anya iti kayat nga iturong da ito nga basit nga illustration kabsat. Adda digitay pet-pet-petak. Adda digitay pet-pet-petam. No ikumpirar tayo, dahil ited ni Apo Diyos kada tayo. Let us look. Digito'y ngayiganan tayo, our earthly treasures, our earthly pleasures. Kat saan kakabsat, nga mabalin nga ikumpir, kadayji agnanayon aragsak, nga ited ni Apo Diyos kada tayo. Ngam ni Apo Diyos kuna na alaems ikang itisagot. It is only with an open hand nga mabalin tayo nga awaten di sagot ni Apo Diyos. And when we open our hands to receive the matchless, bountiful blessings ni Apo Diyos, anya mapasamak, we let go. Kita nyo ti makapsat. We let go. Digitay nga inig-iganan tayo. Nga nagbalin ang napatag kada tayo.
Adalaeng iti maysa nga formula. Tapno mainayon dagijay akasapulan tayo. Tapno maikat dagijay nga worries ken stress. Dagijay nga formula. Adda kuma iti pamati tayo ken ni Apo Dios. Ket biruken tayo isuna. Inayon nanto, dagiti amin akasapulan tayo. In verse 34, iti Matthew 6, ti balakad ni Apo Jesus nakapapatag para kanyak, para kenka. Kunana, therefore do not worry about tomorrow. For tomorrow will worry about its own thing. Sufficient for today is its own trouble. Adadya ikang kanta tayo, I don't know about tomorrow. I just live from day to day. Baybayam no niya mapasamak no Wednesday, tamartes pelang itata. Baybayam no niya mapasamak no Thursday. Hamo nga pampanunutin. Taapay, God gave us one day. Kitleje ikang kanta tayo, one day at a time. Intun no nagbalin tayon kakabsat amatalag, nagtalag tayo ka na Apo Diyos. When we have learned to trust God. Nga itid na, digiti kasapulan tayo, gapo, tabinirok tayo isuna. Our today is a blessed day. Anya rukod, dayjay addition ni Apo Diyos. Kunana ni Ari David kapsat. Isaganam iti lamisaan iti sangwanan di kiti kabusor ko. Ket aramidem nga iti kupak, my cup runneth over. Kunana ni Ari David, lakaya kun, awampay iti nakitak amatalek nga anak ti Diyos nga agpalpalama iti kanenna. Agpalpalama, awan, iti kanenna. Ngem idi nga binirok daytoy a tao, ni Apo Diyos kenti kinalintag na. Integ ni Apo Diyos dagiti amin akasapulan na. Isu nga indeklara ni Ari David. Ti kupak agliplipias. Ket sa anak to nga agkurang iti urayan niya. Kabsat ko, we are starting still 2024. Kabsat ko, maikat kuma dahi panagdandanag iti panagbiag tayo. Ket maisukat kuma dayjay nga natal na a panagbiag. Ni Apo Diyos iti mang bendisyon ken ka. Agkaduata itatangal daw. Anya ramidin ta. Let us seek God's kingdom and His righteousness first. Ni Apo Diyos ton ti pangited, ti kasapulam, ken ti kasapulam. Tay ayaten na ka ni Apo Diyos. And we can say, daytoy kuma, iti kanayon te nga ibaga, God is good all the time. Agkararag tayo kabsan. Agyaman kami ama. Tayti panangirugimi, daytoy baro nga tawen. Sinursuruan na kami, nga agmatalekken ka. Ngayon unami o Diyos, nga biruken da ka, kenti kinalintag mo. Ket itiin ka rim ama, dagiti amin a pagkasapulan mi, taraon, pagananay, kinaminen o Diyos, itid munto kada kami. O Ama, tulungan na kami. Tulungan dagiti kakabsat. Nga kaduami nga nagadal iti napatag nga som. Tulungan o Diyos, iti tunggal may sa kada kami.
maragpat mi kuma, dayjay a relasyon, nga sika iti kang kanayon nga kadwami. Ta iti pamati mi ket birbiruken da ka o Diyos. Ket nagsayaat dayjay ingkarin, nga intun no biruken da ka, adda ka, agsipod ta sika iti Diyos, nga nang ikari, nga makiadda ka da kami, iti inaldaw-aldaw a panagbiag mi. Agyaman kami o Diyos, iti ayat mo, agyaman kami iti parabor mo, itinagan ni Apo Mesos dinawat mi digitoy. Amen ken amen. Ni Apo Diyos ti mataydayaw kakabsat. Ay ayaten na kay na Apo Diyos. Ay ayaten da kayo met. Ingana no may ngalawas manen. Ni Apo Diyos iti makiadda ken kakabsat ko.